Kata si customer kalau belok ada bunyi aneh di bagian roda depan. Sudah jelas CV join bagian luarnya sudah aus, oblak, dan tidak layak pakai. Bagian boot atau karet pelindungnya juga sudah rusak. Alhasil pelumas mudah keluar dan kotoran mudah masuk ke dalam CV join. Komponen ini letaknya di as roda depan. Biasanya kalau bunyi tek-teknya muncul saat berbelok. Oleh karena perannya yang penting dan memiliki beban kerja yang berat, CV join sangat rentan terhadap kerusakan. Kalau untuk masalah biaya, untuk biaya penggantian komponen ini bervariasi, bergantung pada tipe mobil masing-masing. Ingat, merawat lebih baik daripada memperbaiki.